Tuchung, hello, hello, tuchung gal a dinga i unu hi, apasal aji police ahin na. Ama hi Meitei te toh i kidouna chung ahin, vangset jeh in ahin ko ana chan tan. I unu hi tutua hi Bongjang a hi achate vetkol a cheng ahin, lungset umtah ahin, Pathen in insung umpi intin, ajipa um hih jongle Pathen in hin mapui jing hen lang, chate khoukhahna ding hin chihna, vaihom themna, minu Ruth bangin, Naomi bangin hin pe jing hen ti chu ka taona ahi. Nasei nom le chang khat chang ni sei hel. Kei ka hung jeh ahi ipi ti am, New Year. Sei loi tak. Ka sei. Gollhang Lalcha hung jeh a nom. Gollhang Lalcha hung jeh a nom e, ama in tilkhouna thu tamtah eisei pin, achunga kipa thu ka sei e. Kipa um e. Pathen in nahin kumkho sotsah hen ka taona ahi a. Ale, ale. Salam bol o te. Chang khat chang ni nasei nom le, sei le. New Year. New Year hi ipi jeh a hi, ama jong hi, i sopinu jong hi, gal jeh a, gal le tol jeh a jipa um talou, Meitei hon ana tha hitan. Jeh a hi lungset umtah teni toh ka kisutu hon in na. Ka thei hin na. Jongle Pathen chate hi kipah jing u tin na. Kipana la jing u tin. Kei jong nahon, najop beu ti dan, naman beu chu, kahung lhah thei hin na. Ati chu, khudang a kichai tan na. Avangpha uvin, kho le veng, khonu khopa kitupna nei uvin. Houbung kitup min cheh a chu tun lhah hi, nangho toh kimang khom thei ding kahung thei in Pathen ka thangvah in. I unu jong hi lungset umtah hin ama hi ajipa tuchung gal a ana thi hin. Ama jong hin seinom nei ding hin heu chang khat chang nin sei u. Kei kahung jeh hi ipi jeh ham ahilou le ipi dia ham, ipi dia kum thah imu thei u ham, ipi dia kum thah najop beu ham na. Kipa um in kei jong hi Mongjang a hi cheng chu kahi deh pon Changpikot lang Mongjang a um kahi in. Keiho a kichai phat a Mongjang a hi kahung man be ahin na. I ga kisuto kit uvin Gollhang Lalcha toh i ga kisukhom u le anom mama jing in. Ama jong Pathen maban a damna pe jing hen lang. Amen. Ipi ham a gollhang hinkho hi man tamtah in mang jing hen ti chu ka ga vailhah na nom ahi e. Kipa um e. Kipa.